Ya, selamat kitai betemu baru bala mayuh ba tusun pengingat tuai cherita Ruma enggau Rimong tu ke sekali tu. Jalai aku datai baru nampung cherita tu ba tusun ti ke 16. Nyadi cherita tu kita sama udah nemu enda dilengka ka ba. Tusun ti ke-15 yen tadi ke alai belabut tu ngasuh tiga iku ari sida serumah yen tadi mansang ngagai uhh bilik rangau laban iya nya ngasuh sida iya nanya menti tu ke bini iya. Laban ne belabut tu iya ke bendar iya nya enda nemu menti tu. Endang udah besemaya udah berandau chukup lenak utai jaku enggau Rimong laban Rimong tu udah datai ba iya. Ya. Nya alai kitai ninga ka jaku ka dikena tiga iku kaban uhh belabut nya tadi madah ka penatai sida tiga iya ngagai ranggau seduai bini iya. Aaa ari nya tadi udah ninga jaku sida tiga nya enggau nemu nama kebuah sida ke datai ke iya tang meh nya disebut ngena jaku silup ngena jaku berambai lama rangau seduai bini iya enda memunyi berunding ke leka jaku nya tadi. Nyau kepuas seduai melaki bini ke beperening pangan diri nya baru Ranggau tu lalu nyaut. Ya nyadi ditu bala mayuh aku nemu ga cherita tu nya bisi da dinga kita ari sepiak nyin. Ke alai raban. Bansa Kantu nya bisi ninga lalu dipelaba ka aku nya tadi uhh utai ka dikenang ku ditu nya ngenang pasal jaku ke dipansut ka tiga iku orang ke dasuh belabut nya tadi nanya menti jaku nya tak berambai-rambai munyi jaku Iban. Nyadi asai sepi aku ukai ka ku ngebaruh bansa Kantu enda. Nemu ke sida iya nya bisi ngena jaku munyi tu ka tauka sida iya ngena jaku bukai tebah sida iya. Nya utai ku aku nih nepia kita ke diau di menua Kantu dia tang di menua Kantu nyau nadai Kantu tulin agi laban nya nyau kiti Iban ke nguan ngempu menua nya diatu. Nyadi jaku ke baru udah didinga kita nya tadi tak munyi jaku Iban dikena sida tiga nya ngelabuhka. Buah penemu sida iya enggau madahka kebuah tuju sida ke datai ke iya keka nanya menti nya tadi. Neh tang sigi munyi jaku Iban ne pia ku iya nya utai ku aku. Tang uhh taja pia nya tadi uhh enda aku besangkal ke tu engka iya bisi ke kantu ngena adat basa ke bansa tu dah lebuh sida iya nya tadi uhh. Madah ka pejalai diri lebuh ke nanya indu nya kitai enda ulih ngelaban laban kitai enda nemu gaya pendiau enggau adat sida iya di menua nyin suba. Ok jalai lengka ka senentang nya awak ka kitai lalu enda lekat ngenang pasal cherita tu ke alai tiga iku orang nya tadi dasuh belabut nanya menti ke bini iya. Okey kita udah ninga ka jaku ke dipansut ka siku ari sida tiga nya tadi ke madah ka pejalai sida iya nanya menti tu ke bini belabun. Jalai udah nya tadi udah rangau enggau bini iya ke nyau beperening pangan diri nya baru rangau tu lalu nyaut iya. Saut iya ditu pen dang sigi munyi saut jaku kiti Iban ka. Reti bungai jaku tu ditu enggau basa iya. Uji kita ninga agi. Au. Ti nya kebuah kita ke datai nandai lemai tu. Nama deh penyalah nya enggau sigi aruh iya. Nya alai baka kita ke nanya ke utai nya. Bisi meh kami ditu utai nya nadai utai dipelalai ka laban iya ga endang sigi amat bisi. Ketupang bunga rajang enggi kami nya dia endang tak mengkang ringang-ringang lekat delintang dan dua. Ganti kita ke besindang ngena tampang ringgit bunga. Enti suli bunga baki enggi kami nya dia endang sigi bisi nganti kita nya tadi ngena badi besi baja. Enti tandan bunga tamam enggi kami nya dia endang sigi meruan nya dia nganti kita ke nanggam ngena anyam Tajung Setera. Nya alai meruan meh bungai nya ditu ti kita amat bendar deka ngena iya. Nama penyalah kita? Pia ku saut Ranggau nimbal jaku enggi sida tiga nya tadi. Nyadi kebuah Ranggau tu berani ngena genteran jaku nya kena iya nimbal jaku sida tiga nya tadi. Laban kira seduai iya bini iya indai menti dah. Nadai ga lelaki bukai di menua nya ke aruh ke laki menti enti enda belabun. Nya alai jaku sida tiga nya diterima seduai iya. Tang taja pia seduai iya nya tadi agi manggai ke pemutus jaku nya ngagai menti empu laban iya ke empu tubuh. Nya ku nya. Taja pan kenuai indai iya nerima jaku kita nya tadi. Tang pemutus jaku tu nya dilempaika kenuai iya ngagai endu menti empu laban iya ke empu tubuh. Ti iya ka utai nya nyadi. Ti iya madah ke enggai bisi penanggul kati ku enggau deh. Pia ku Ranggau nembu ke jaku iya nya tadi. Ninga munyi nya sida perlu madah ke menti. Datai benti dia sida perlu nandu jaku ari pun tadi madah kediri ke datai nya endang ari asuh belabut nanya iya sekali ke iya nya deka ke bini belabut tauka enggai. Ninga nya menti lalu nyaut nyadi aku. Enggai enda madah ka kita terus terang ditu. Aku enda nerima jaku kita nya baka ke diatu. Ukai aku enggai ke belabut. Tang aku tu nya bedau deka belaki. Pia ku saut menti weh. Ninga menti madah kediri nerima jaku seruan belabut nya tadi. Dia diapai seduai indai iya balat bendar ngansak laban menti nya madah kediri bedau ka nerima ke nya ku nya. Ngansak ngasuh iya jadi enggau belabut. Nadai endur nuan ngiga agi anak. Ila peda mun nuan tetemu ka lelaki ke lebih agi ari belabut nya. Pia ku jaku umbuk apai seduai indai iya. Menti enda ibuh ku jaku nya. Iya endang madah kediri sigi enggai bedau ka belaki. Pia meh batang saut iya. Ninga menti ngan tadi bangat madah kediri enggai amat amat. Dia diranggau seduai bini iya. Madah kediri nya tadi nerima jaku seduai nya deka uhh ngumbuk menti nya awak ke iya nya tadi tau lembut agi uhh penemu pia ku jaku nya ngumbuk menti nya baru. Nya alai ninga munyi nya pulai meh sida tiga nya tadi. Datai ba bilik belabut pia sida lalu madah ngagai iya jaku menti ke madah kediri bedau ka belaki. Ninga nya belabut lalu pedis endar ati. Au. Manah meh nya enti menti nya bangat enggai ke aku. Tang ke ila lusa sebarang sapa le lelaki jadi enggau menti enda tau enda besemekih enggau aku dulu. Ngambi ke menti nemu. Sapa kini kami lebih ari pangan diri. Pia ko Belabut bejaku bechakap dia iya. Udah ninga berita nya tadi kena bai sida tiga nya. Aa pulai baru ngagai ranggau seduai bini tu tadi. Tiap-tiap lemai seduai iya ngumbuk menti ngasuh iya enda tau enda jadi enggau belabut. Tang taja seduai melaki bini ngemalat nya tadi ngumbuk iya menti endang enggai mati enggai nemu munyi ku jaku orang nya enggai mati enggai idup. Enggai ke belabut nya tadi enda nerima jaku belabut nya ke ka jadi enggau iya. Nya alai ninga menti tu bangat enggai bendar jadi enggau belabut dia dirangau seduai bini iya lalu nanya ka nama kebuah menti tu bangat enggai. Kati ke nuan tu? Nama kebuah nuan nya bangat enggai ke igat belabut nya? Sekali ke nuan nya tadi enda rindu meda iya kini tauka bisi kebuah bukai. Ka ngumbai nuan nya bisi nemu lelaki bukai nya tadi enda ga patut. Nadai kami duai indai nuan nya bisi nemu lelaki bukai datai ngabas nuan kitu deng lama tu. Pia ku tanya apai iya Rangau. Ninga nya dia menti alu nyaut. Aku pia ga apai indai. Enda salah ga seduai ngumbuk ngansak aku jadi enggau belabut. Laban nya endang sigi aruh iya. Nitih temu aku amat munyi ku seduai ga di Batang Kantu ditu. Nadai lelaki bukai telaban ka belabut sekali ke nya ba pengering ngereja pengawa tauka ba pemerani. Tang sebedau aku nembu jaku aku dulu aku deka nanya seduai indai. Ti seduai deka besemaya enggau aku nitihka jaku aku. Ka aku mesi ke seduai kebuah aku ke enggai ke belabut. Pia deka menti ku iya. Ninga jaku menti nya tadi lama ranggau seduai bini iya enda memunyi. Nyau kelama-lama iya ke berunding nya baru iya bejaku. Bah. Nama agi semaya aku nuai nyadi anak pia ku Ranggau. Kati seduai indai amat deka besemaya enggau aku. Ti seduai agi kakang ati aku enggai madah. Biar aku merinsa tauka mati. Pia ku menti. Ndai padah ke dia manak ku nuai indai di nya. Semaya deka nitih ke jaku nuan. Asal menua enda midang enda lelang. Nama kebuah nuan nyebang enggai ke igat belabut nya pia ku apai iya. Uhh manah nya apai. Nyadi kebuah aku ke enggai ke belabut ukai nama-nama laban aku empu udah bisi nemu lelaki siku ke deka enggau aku jadi. Ku menti iya. Ninga nya rangau tu balat endar kenyit ati iya. Laban ku seduai melaki bini menti sigi nadai kala digayap orang bukai iya ketemu seduai iya. Sekumbang ke udah datai di menua nya. Nya meh kebuah iya nya tadi balat bendar kenyit ninga menti madah ke diri ke nyu udah bulih lelaki kediri empu. Bah, sapa lelaki ku deh nya anak? Peda ke meh lalu dini rumah iya deh. Enti iya ulun jaum tangkap anyap orang tauka munsuh kini. Enggai meh aku. Pia ku Ranggau nyaut anak iya menti. Nya meh kebuah aku apai ngasuh seduai indai besemaya enggau aku. Aku enda ngasuh seduai ngeransi. Enda ngasuh seduai ransing ati dulu. Bayak ke seduai nerima iya ke menantu seduai tau ke enggai. Iya lapa jaku nuan munyi nya dendu. Pia ku indai iya nimbal. Nai kati ku enda pia indai. Laban ti seduai apai enggai nurut ke jaku aku, aku sigi enda mending ke jaku seduai. Tang seduai apai enti aku narai ditu kadang ngiga iya. Laban baik ka aku nya mati tauka idup. Aku sigi nitih ke orang ku aku tu. Nitih ke lelaki nya, ke laki aku. Pia ku menti bejaku. Iya perlu labuh ai mata laban sinu ati nyebut jaku nya tadi. Iya ke sinu nya laban berundingka pengerindu iya ke Rimong lalu kedua nya tadi laban iya sereta enggau menyadi iya mega endang agi dikesayau ke iya neh. Rangau seduai bini iya balat bendar tusah ati berundingka jaku menti nya tadi. Laban menti tu endang anak ke endang dikesayau seduai iya sereta dikarapka seduai iya nya tadi nampung bilik sida iya. Ndai padah ke dia manak baka ke nuai indai nuan nadai mantah ti tak kait kupit singkung belong nuan ka empu asal mia nya deka nupi ke nuai indai nuan ti ke nuai iya enda dapat gawa ila. Iya enti iya kait kupit singkung belung purih ulun ne jaum orang. Aku enggai maku. Enggai kena nyamai dinga seduai. Aku enda ngambi orang sengapa enggau aku nya. Tang meh lelaki ketemu aku tu endang darah getah nuan empu. Lelaki ke disemaya ke indai enda tau enda jadi enggau aku dulu menya. Pia ku menti madah ke apai sida indai iya. Ooh dianak sapa ku nuan nya? Rimong? Pia ku indai iya nanya. Ayam nya indai. Ti udah nyebut iya ayam nya. Chii mapap nuan tu menti. Kati ku nuan nemu ngaku rimong nya ke laki nuan. Ukai iya nya begulai enggau kitai ditu nya. Pemindah kitai deh enda temu sida iya suba. Pia mega ti agi peturun Buddha naka iya tubuh uchu iya. Endang sigi agi bambu munsuh enggau kitai. Ti bisi temu sigi dibunuh. Pia ku Ranggau. Iya berupai bendar nyu pedis ati sereta lalu ngeransi. Lama sida iya sama enda memunyi. Dini nuan nemu aku rimung nya dianak. Semaya indai nuan enggau indai rimung suba enggai nyadi dikingatka tauka dititihka nuan. Enti baka kitai tu nya bedau begulai din suba jadi meh seduai rimung. Tang tu dini ka nyadi diatu deh nak. Dulu meh nuan nya enda belaki. Ti nuan nganti rimung munyi ku nuan nya. Pia ku Ranggau nyaut anak iya menti tadi. Nya mah aku ngasuh seduai nya tadi, seduai indai besemaya enggau aku tadi apai. Sida ku nyebut jaku nya. Aku enda ngasuh seduai besemaya ngapa. Enti laki nya enda temu aku pendiau enti iya jauh. Pia ku menti iya. Nya kati ku enda jauh iya enda anak. Ukai nya semak menua lama kitai suba. Pia ku apai iya. Enda apai. Lelaki ke ku aku tu nya udah ditu iya. Udah begulai enggau kitai da Batang Kantuk tu. Ku menti iya. Ku ninga nya tadi kenyit bendar deh apai iya enggau enggau indai iya tadi. Ninga menti tu madah kerimung nya. Bisi udah begulai enggau sida iya dia. Haa. Bisi ditu rimong pia? Au. Bisi ditu mia. Aku enda berani nyebut utai tu ngapa apai ti iya nadai. Amat nya enda. Amat meh nya indai. Kala aku nusi ke nuan batang bemban bisi bandir pia aku enti. Apu. Kati ku iya nya tau datai di menua munsuh ditu dulu? Ku Ranggau. Nya kebuah aku ke besemaya enggau seduai indai tadi apai. Laban iya endang sigi munsuh nuan. Lalu nambahka nya, endang munsuh semua orang di Batang Kantu tu. Pia ku Menti nyaut apai enggau indai iya. Lama Ranggau seduai bini iya tadi enda mengkeritik ninga saut Menti nya tadi. Ke madahka Rimong nya udah datai di menua sida iya di Kantu dia. Okey, neka ke ditu dulu tusun ke 16 tu. Kitai ngetu ditu lalu udah nya kitai ninga ke tusun ti ke 17 nangkan ke tu au. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkedah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang nengkadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi repurih bisi repantih bisi titi bisi retali bisi rechuan bisi teladan bisi retunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai. Kita ke indu ngetu dulu bejaku. Kita ke bujang ngetu ke kenang. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga. amai deh.